verið velkomin í Hljómavík, þar sem fullkomin aðstaða fyrir ársátíðir, veislur, ráðstefnur og viðburði af öllum stærðum og gerðum. Við þjónustum þinn viðburð frá A til Ö. Nánari upplýsingar á hljómavík.is. Sæl og verið velkomin í Suðurnesja magasín okkar á Víkur fréttum. Haustið komið og við kveikjum á ljósum í rökkrinu. Og ljós koma talsvert við sögu í þessum þætti. Við skoðum lýsingu á Keflavíkur hlugulli og endurbætur á ljósakrónum í Keflavíkur kirkju. Það skemmtilegt verkefni. Þá förum við á æfingu með björgunarsveitum og þyrlusveit Landhelgisgæslunar og fáum létta yfirferð á tíðindum frá Suðurnesjum. Því fréttir úr heimabyggð er það sem við á Víkurfréttum erum að fást við alla daga ársins. Ljósakrónur Keflavíkur kirkju hafa gengið í endurnýjun lífdaga. Þær eru nú eins og nýjar eftir miklar endurbætur sem unnar hafa verið á þeim í sumar, meðal annars með aðkomu skjólstæðinga hæfingastöðvarinnar í Reykjanesbæ. Þeim voru færðar sérstakar þakkir og veittu styrkur upp á tæpa 500.000 króna í ljósamessu í Keflavíkur kirkju á sunnudagskvöld. Það var á Þorranum sem Erla Guðmundsdóttir, sóknarprestur Keflavíkur kirkju, fékk Hjörleif Stefánsson rafvirkja til að taka sér endurnýjun á ljósakrónum kirkjunar. Þar höfðu verið til mikilla vandræða síðustu misseri og perur voru að springa ótt og títt. Komið með okkur í Keflavíkur kirkju. Hjörleifur, það var þetta að segja þetta sé skemmtilegt verkefni sem þið eru búin að vera hérna að vinna í þessum ljósakrónum í Keflavíkur kirkju. Já, þetta var mjög skemmtilegt og krefjandi. Örlítið kannski stærra heldur en við Erla ímyndum okkur þegar hún plataði mig í þetta. Segðu konar aðeins frá þessu. Þetta eru þrjár stóra krónur, ein er stæst og búin að vera hérna, já, þær eru búin að vera hérna nánast frá því að kirkjan var byggð. Maður ímynda sér ekkert að þetta sé eitthvað svakalega mikið verk að endur nýja að það er algjörlega eða en það var meira. Sennilega erum við að þrýfa vax og gamla drullu frá upphafi sem var inn í þeim. Þannig að við tókuði algjörlega sundur eins og hægt var og hæmingastöðum var fengin í að þrýfa þær allar upp. Svo var þær póleraðar, endurvíraðar, smíðað í þær þar sem þurfti og svo lakkaðar aftur og setja því til leitberu þannig að þær ekki þurfa viðhald næstu ára tugina við límina. Reynir, þú þekkir þetta nú aðeins. Varstu eitthvað hérna í kirkjunni þegar varst ungur maður? Já, heyrðu, ég tók þátt í að endurbyggja þessa kirkju. Við skiptum um rafmagn í þessu, þá var ég 19 ára. Það er nokkur ár síðan. Og það var lagt í þetta allt saman, algjörlega nýja raflögn í þetta hús. Þessar ljósakrónur, þetta sem sagt Hjörleifur að segja að þetta voru náttúrulega bara kerti í þessu upphaflega. Já, þegar við erum að vinna þetta verkefni þá sjáum við það náttúrulega að þetta er kertavax hefur verið kerti í þessu áður. Þar leiðandi við þurftum að þrýfa þarna 100 ára gamalt kertavax í burtu. Það var náttúrulega sandblásið bara með nútíma græjum og þar leiðandi svo var það náttúrulega bara byggður upp með tilrendi LED perum. En þetta lítur nú að vera svolítið skemmtilegt verkefni fyrir því sem ert búin að vera rafvirki hérna, hvað hefur að segja, 50 ára eða ekki? Jú, ég byrjaði að læra hjá Kristín Björnssyni, þá var ég 17 ára. Nú er ég að vera 72 ára. Það lendi ég búin að starfa í þessu nokkur ár. Er þetta ekki samt svona eitt af svona skemmtilegri verkefni sem maður fær? Jó, þetta er búið að vera gaman svolítið að vinna þetta. Þetta er, þú þarft bara, þetta er bara natni við þetta, það þýðir ekkert að þú eru bara vandaði bara. Þykir þið vænt Keflavíkur kirkju? Já, já, ég kem alveg reglulega hérna í sundarskólan með barnabörnum mín. Afi? Já, afi sko, ég var alveg svolítið upp í svona, amma mín kendi mér þetta allt saman, hvernig ég átti að haga mér í gringum svona það. Og það, ég dreifið þessu áfram bara. Hjörleifur, þetta sem sett verk að taka þessar ljósakrónur var svona mikið, þannig að þið
þurftu að fá fleiri aðila með ykkur í verkið og þetta tók nú nokkra mánuði bara. Já, við sem mikið. Já, þetta við tókum konunda niður eftir síðustu fermingu í maí og settum við okkur reyndar markmið að vera búnir að þessu fyrir ljósanótt og ætlum að hafa vel góðan tíma. Við erum búin að fá fjölda fyrirtækja sem að við eigum eitthvað eftir að lista upp hérna í bænum til aðstóku við þetta og við erum svo sem ekki búin að taka saman en ég myndi skjóta sér eitthvað á 400 klukkutímar sem að hafa farið í heildarverkefnið. Þetta eru þrjár ljósakrónur hérna og með, já, hvað, nokkra tugi af ljósaperum í? Það eru 32 perur í stærri krónunni og 28 í þessum minni og já, þetta er búið að vera mikið vinna og kannski erfiðast var í sumu tilfellum að hafa að finna efnið sem passaði. Til dæmis eins og Erla nefndi hérna áðan, snúran sem að er sem sést valla. En það þurfti að leita ansi víða og þetta er ekki lengur til. Og þetta fannst eiginlega í hálgerðis grannsölu, þetta efni. Og svo eru föndurbúðir nokkuð góðar fyrir okkur sem erum í svona dúli. Og svo bara fullt af aðalir sem að hjálpa okkur að finna lausnirnar og fengum allstaðar frábæra viðtökur. Og allir tilbúin að gera hverju kirkjunni sinni. Og mikil handavinna, mörg handtök. Gríðarlega mörg handtök. Gríðarlega mörg handtök og óbóðslega marga tuskur. Fæja að gera. Fæja að gera og já að natni og raunvæl allir sem eru bara spennti verið að hafa tekið þátt í verkefni. Skemmtilegt samfélagsverkefni getur við sagt. Já, við reyndar í Nesraf erum ansi mikið í þessum málum við erum búin að vera í mörgum svona verkefni og erum alltaf tilbúin svona innan ákveðna marka að taka þátt í einhverju góðu fyrir bæjarfélagið. Jæja Erla, það út að segja að það sé ljós í Keflavíkur kirkju núna. Já, verði ljós, þökk sé góðum mönnum og góðu samfélagi. Þetta vatt upp á sig, þetta verkefni getur við sagt, þegar þú spurðir Hjöllu og félaga hvort það geti nú ekki redda þessi ljósakrónu. Já, og ég var bara svo lánsum að það var föstudagskvöld í Oddfélagsstúkunni. Það sem að ég var beðin að koma að segja eitthvað skemmtilegt og skemmtilegsta sem var við þetta, ég fór heim með hálgert lofvörð. Hjörleifur þannig á sig komin á fyrsta skvöldi að hann sagði, já, þetta var ekkert mál. Tökum þess að krónur gegn og gerum þetta fínt, þetta tekur engar stund. Og þetta var svona kannski aðeins meira það? Já, nokkur hundru klukkutímar og ég veit að ef að hérna, hann hefði veit þetta fyrirfram, hann hefði deilt þessu yfir þrjú ár, veitt á hverja krónu. En þetta er svona setur mikinn svip á kirkjuna, þessi fallegu ljós og þú vill alltaf hafa þetta í lagi. Já, við viljum það. Sérstaklega það var kannski komið smá hætta af rafmagninu sem í þeim voru, það var þrætt rafmagn í þar eftir að þær koma inn. Svona 22-23 árið, en svo hefur það verið sérstætt hlutverk organistana skrýð upp á kvelvingunni og snúa þeim niður þegar það er að skipta ljósaperur og svo sprungur á leiðinu upp og iðulega hringt nánast vikulega og við látum vita þess að það var skipt perur. Kannski stafar því að við erum ekki nóg áhugaverð í breytingunum okkar við prestarnir, að fólki til að sprungna perur í ljósunum. En með þessari endurgerð og þessari miklu vinnu að þá verður kannski bara skipta einu sinni perur að með við störfum við nára. Mikið þú sagt að þetta sé eitt af nauðsynlegum verkefnum hér í endurbyggingu kirkjunnar á undanförnum árum? Já, ég held að þetta sé bara einn af þessum lokahnykkum í að færa hana til síns uppruna. Næsta ári á þessum tíma í ágústmánu verðum við í að við að nýta orgel og kirkjuloft sem verður í öðrum klæðum og þá gott að hún verði vel upplýst og þá getum við sagt að þetta sé komið. En þeir félaga, þeim þóttu væntu verkefni og allir sem koma að því, það svona sýni það að það er mjög auðvelt að fá
fólk í bæjarfélaginu til þess að gera eitthvað fyrir kirkjuna sína. Já, og það mega Keflvíkingar eiga að ef að þeir eru beðnir fyrir kirkjuna sína, þá stendur aldrei á svari við jáyrði. Stundum er sagt, hentar ekki alveg núna en síðar, en það aldrei nei. Það svolítið magnað að hún ákveðin fundament hér í samfélaginu að vera til staðar og þannig veit fólk styðja hana í að hún sé príði og hún lifi af því að kirkja fólk. Og svo næsta stóra verkefni og það náttúrulega kannski einn af lokapunktunum og það eins og þú segir, það verið að laga orgelið í kirkjunni. Já, og það byrjað að smíða það. Björgvin orgelsmiður hefur hafist handa, búin að hanna og teikna og að byrja að smíða. Þannig að það skemmtileg vetur framöndan að fylgjast með því. Erum við þá að tala nýtt orgelið eða verið að laga gamla orgelið? Það verið að endurbæta allt sem að hægt endurbæta og bæta við röddum og spilaborði og fullta orðin sem ég man ekki og skil ekki. En ég bara fagna því og þetta verður mikið lyftistöng fyrir organistan okkar og kórun okkar og það tónlistalíf sem ríkir hérna. Og hérna, en ég með langar svolítið til að minnast á þetta í samband við að við þurftum svolítið að leita á menn til þess að hjálpa okkur við að gera upp þetta verkefni. Það var, ég sagði alltaf við alla, við þess að það var við, þið fáið enga peninga fyrir þetta, þið verðið bara gjörsvöl og það var allir sem komu að þessu tilbúin til þess að leggja mörgum bæði vinnu og peninga og þess vegna listið þetta bara svona skemmtilega, þetta var bara allir glaðir. Ha. Og vel heppnaverk. Já, mjög, ég ánægð með þetta lukkaðist vel. Ertu á leiðinni út? Það alltaf ódýrara að bóka bílastæði við Keflavíkurflugvöll fyrirfram á kefairport.is. Einfaldaðu lífið, tryggðu þér stæðið og borgaðu minna í leiðinni. Ekkert einnota plast í september. Fróðleikur og ráð á plastlausseftember.is. Plastlausseftember. Ný stöðvunarljós, svo kallaðar stöðvunarslár, voru teknar í notkun á Keflavíkur flugvelli á dögunum. Stöðvunarslárnar eru staðsettar á akbraut við flugbrautir á Keflavíkur flugvelli. Ljósin eru mikilvægur þáttur í að fyrirbyggja brautar á troðning. Þau gilda bæði fyrir loftför og ökutæki á flugvallarsvæðinu. Hilmar Bragi fór og kynnti sér ljósadýrðina á Keflavíkur flugvelli. Þessi nýju brautarljós sem þau voru að kveikja núna formlega á ljósanótt. Já. Hvað eru þau að gera og hver breyting? Sko, það sem að þessi nýju ljós gera umfram það sem við höfðum áður, það sem við höfðum verið engin svona ljós sem að heita stöðvunarslár, að það er að núna erum að stjórna flugumferð með sjónrænum hætti en ekki bara með talstöðafjarskiptum eins og áður hefur verið. Og þetta virkar kannski til dæmis einfalt þegar maður horfir á það. Þetta er bara rauð ljós sem liggja hérna fyrir brautinni og það má enginn fara yfir þau fyrir að búið að slökkva á þeim. En þetta framkvæmdin og koma þessi gagni, hún hefur verið gríðarlega flókin og mikil, umfangsmikil. Og margir sem hafa raun og verið komið að því. En þetta er sko nokkra ára verkefni. Við fórum á stað 2014-15, við byrjum að malbygga, þá fórum við líka í það að endun í allt rafdreifikerfið hérna Keflavíkurflugvelli og endun í allt ljósakerfið. Og auðvitað þegar maður fer í svona endunýjun þá horfir maður líka til framtíðar og ekki bara endunýja það sem fyrir er og gera það eins, heldur reynum að gera betur og það gerðum við í þessu tilfelli. Og það var ákveðin framsýni í gangi hérna í hönnuninni á þessu að setja þessi kerfi, því að við erum að horfa kannski 20 ár þannig fram í tíma. Það sem við erum búin að eignast núna, það er hluti og verður hluti af því sem heitir SMIX, Surface Movement Guidance and Control System. Og þetta er svona þessi sjónræni stýringarhluti sem að stjórnaðu flugturninum. En svo til viðbótar því á einhvern tímann seinni stigum, þá mun koma radar þar sem að mun hjálpa við, ekki bara þetta aukið öryggi eins og er núna með þessum ljósum, heldur mun það líka hjálpa til heilmikið til með skilvirkni. Þannig að við getum rekið þennan flugvöll fullum afköstum við mjög slæm veðurskilvirkni.
hvert hvort verður snjókoma, slydda eða þoka eða hvað sem er. En svoleiðis skilyrði erum við hérna að upplifa 200 stundir af á hverju einasta ári. Þetta í rauninni mjög myndrænt fyrir stjórnendur ja flugvéla og náttúrulega líka bara ökutækja sem að ljósin leiða menn bara völlinn. Já, þeir gera það og það eru þessi ljós sem að eru stoppljós þar sem að þú mátti ekki fara yfir fyrir að búa þeir að slökkva þeim og þá kveikna líka grænljósum sem að leiða þig inn á brautinnar og svo eru það grænljós og gulljós sem að leiða þig út af brautunum tilbaka og eru þetta leiðbeining fyrir þegar þú ert að velja marga útganga eða 2-3 útganga af hérna af flugbrautinni að þá ertu að fara að stjórna því úr turninu hvaða útgangur valinn og það eykur skilvirkni líka. En við unnum þetta verkefni að stórum hluta og í mikilli samvinnu við hérna ekki bara flugumferðarstjóra heldur við flugmenn og það voru þá flugmenn WOW þegar þeir voru hérna og flugmenn Icelandair og mikil og náin samvinna þar og það hefur verið mikil ánægja, skulum við segja, hjá öllum aðilum með þetta verkefni. En umfangsmikið er það og margir sem hafa orðið svona að fara í gegnum ákveðna endurmenntun. Allir okkar ökumenn og allir sem eru með réttindi þess að aka hérna völlinn sem á 300 þeir að fara í gegnum endurmenntun. Flugumferðarstjórarnir okkar hafa unnið heilmikla vinnu. Það fólk sem að vinnur út af leiðbeiningarefni sem að var að búa það til og kenna. Það er hérna, var það framkvæma ýmis áhættumönd, varandi stýringar það, hérna, ef að eitthvað bregst í kerfunum og svo unnum við þetta líka með samgöngustofu að fá þetta allt saman samþykkt upp á punkt og prik og hérna og votta með þeim. Þetta er bara eins og best gerist í heiminum? Þetta er nefnilega svolítið þannig. Ég held að við hérna, við sjáum ekki svona á flugvöllum, við getum sagt, á þessari stærð. Við sjáum þetta yfirleitt bara á stærri flugvöllum. En við erum að horfa til þess að við ætlum að verða stærri flugvöllur eða skulum segja flugvöllur sem að mun þjóna meiri traffík heldur en við gerum í dag. Við erum að horfa langt fram í tímann og þetta er tækni sem að mun alveg fleyta okkur þangað. Við fáum reglulega fréttir af björgunarstörfum áhafna á þyrlum Landhelgisgæslunar og björgunarskipum Slysavarnafélagsins Landsbjargar. Þyrlu og björgunarsveitar fólki stundar þrotlausar æfingar þar sem réttu handtökin eru æfð aftur og aftur. Hilmar Bragi skellti sér á sjóinn með björgunarskipinu Hannesi Þótt Hafstein og farið var út frá Sandgerði til fundar við þyrluna Líf. Já, Hannes Hafstein, þyrluna Líf, hér. Við erum komandi, við erum að koma bara rétt tíma og hérna það verður gaman að fá veðurfrá okkur, vind og vind stefnu og ölduhæð og skyggni. Og ekki stóð á veðurupplýsingunum. Það var algjört logn, ölduhæð um hálfum metri og skyggnið, já, það sást eins langt eins og hægt er að sjá í kolsvarta myrkri. Veður sem að landkrabbar ættu að ráða við. Þáttangendur í æfingunni voru frá björgunarsveitinni Suðurnes, björgunarsveitinni Ægi, björgunarsveitinni Sigurvon og einnig var fulltrúi lögreglunar á Suðurnesjum sem tók þátt í æfingunni. Og hér sjáum við síðan þyrluna þar sem hún kemur að björgunarskipinu en æfingin fór fram skammt undan landi í Sandgerði. Svo úti hefur verið algjört logn, þá getur þyrlan fljótlega breytt veðuraðstæðum. Því undir þyrlunni verður mikið særok og það getur verið erfitt að athafna sig. Þetta er svona reglubundin æfing sem að hérna Landhelgisgæslan er mjög oft með björgunarsveitum til þess að viðhalda
þekkingu og hérna æfingu fyrir nætursjónauka. Þannig að þurfum að æfa sig á kvöldin með nætursjónu og hérna á rauninni bara nætursjónu sem er aðalega að vera að æfa. Þannig að þurfum að tikka í boxing. Hver er svo ykkar þáttur í æfingunni? Það er að taka á móti þyrlunni og æfa spilmenn og segmenn því gæslunar og æfa okkar mannskap líka í að taka á móti þyrlu þegar á reynir. Og þið þurftu að, þið voru í návígi við þetta, hvað varst þú að gera? Ég var á öryggisbát, það sést telja þá sem að fara upp í þyrlu og út úr þyrlu og bara ef eitthvað kemur upp á að grípa inn í, aðstoða þá um borð. Hversu oft eru þessar æfingar? Þær eru oftast svona tvisvar ári. Það geta verið oftast, það bara er mjög mismunandi hvernig viðrar fyrir æfingar. Alltaf því er ekkert að það geti vondu verið, þannig að ef búið verið vond viður lengi þá oft eru svona þéttar á milli þeirra og þetta er mjög mismunandi hvernig þetta er á milli ára. Og hvernig var þetta að ganga núna? Gekk bara ljómandi vel, allt gekk upp og okkar mannskapi stóð sér vel og þyrlan líka. Það er alltaf eitthvað að frétta frá Suðurnesjum. Hér fáum við fréttapakka frá Víkurfréttum. Skipulags- og umhverfissviði Suðurnesjabæjar hefur verið falið að undirbúa útboð og grenndar kynningu vegna framkvæmdar á göngustíg á milli Garðs og Sandgerðis. Stígurinn er samstarfsverkefni Suðurnesjabæjar og Vegagerðarinnar og er gert ráð fyrir að hann verði 2,5 metrar að breidd blandaður göngu- og hjólreiðastígur. Stígurinn verður lagður samhliða þjóðveginum á milli Garðs og Sandgerðis en 4 kílómetrar er á milli byggðarkjarna Garðs og Sandgerðis sem verður sameina sveitafélag við síðustu sveitastjórnarkosningar. Íbúar hafa óskað eftir stígnum en þjóðvegurinn milli bæjarhlutana er þröngur og varasamur fyrir hjólandi og gangandi umferð. Stjórn Kölku sorpeyðingarstöðvar hefur ráðið Steinþór Þórðarson sem framkvæmdastjóra fyrirtækisins úr hópi 30 umsækjenda. Steinþór tekur starfinu af Jóni Norðfjörð sem gegnt hefur starfinu síðastliðin 8 ár. Steinþór kemur til Kölku frá PCC, Bakki Silikon á Húsavík. Verkefni Bókasafns Reykjanesbæjar saumað fyrir umhverfið fékk í síðustu viku hvatningarverðlaun upplýsingar sem er fagfélag á sviði bókasafns og upplýsingarfræða. Verðlaunin voru veitt í fyrsta sinn á bókasafnsdeginu 2019. Verkefni hefur verið í gangi í bókasafninu árabil undir stjórn Guðnýjar Kristínar Bjarnadóttur, bókasafns- og upplýsingafræðings. Í verkefninu hafa verið saumaðir taupokar í pokastöð sem hefur það markmiði að draga á notkun plastpoka. Verkefni var stór liður í ljósanótt þetta ári, þar sem plastlausum áherslum var haldið á lofti. Reykjaneshöfn og Reykjanes UNESCO Global Geopark undirrituðu nýverið samstarfssamning. Þar með er Reykjaneshöfn orðinn stoltur samstarfsaðili jarðvangsins eins og Halldór Karl Hermannsson hafnarstjóri komst að orðið við undirritun. Sem samstarfsaðili hefur Reykjaneshöfn heimil til að nota sérhannað samstarfsmerki Reykjanes Geopark í markaðsetningu starfsemi hafnarinnar gagnvart smærri skemmtiferðaskipum. Einnig mun Reykjanes Geopark kynna samstarfsfyrirtækið á sama hátt og fyrirtækið mun kynna Reykjanes Geopark. Kostnaður sem fallið hefur á Suðurnesjabæ vegna grindhvalavöðu sem sendu upp í fjöru við útskála í byrjun ágúst er 1,2 milljónir króna. 50 hvalir sendu í strand í fjörunni og hófust þá miklar björgunar aðgerðir. 30 hvölum tókst að bjarga en aðrir drápust eða voru aflífaðir. Björgunarsveitin Ægir í Garði var með mikinn viðbúnað vegna hvala strandsins og sá meðal annars að sökkva hræjum dauðra hvala í Garðsjónum. Aukning fjárframlaga ríkisins til stofnana og verkefna á Suðurnesjum hefur engan veginn fyllt mikill í íbúafjölgun á svæðinu en á árunum 2015-19 hefur íbúum fjölgað 23,1% sem er langmesta fjölgunin á landinu. Í ályktun frá aðalfundi Sambands Sveitafélaga á Suðurnesjum sem framfórum síðustu helgi er bent á þetta misræmi og ríkisvaldi hvatt til að tryggja aukningu á fjárframlögum til Suðurnesja. Fundurinn skorar á ríkisvaldið að tryggja að fjárframlög til ríkisstofnana eins og Fjölbrautaskóla Suðurnesja, Heilbrigðisstofnunar Suðurnesja og lögreglunar á Suðurnesjum fylgi þróun mannfjölda á svæðinu.
Innflutningur á flugvélaeldsneyti Helguvíkur höfn hefur hrunið á þessu ári. Það sem af ári hefur 37% minna magn eldsneytis farið olíuhöfnina í Helguvík miðað við sama tíma í fyrra. Allir eldsneytisflutningar fyrir Keflavíkur flugvöll fara olíuhöfnina í Helguvík. Með minni innflutningi á eldsneyti hafa tekjur hafnarinnar einnig dregist saman. Þannig hafa tekjur vegna innflutnings á eldsneyti dregist saman 30% það sem af ári. Togaranum Orlik hefur nú verið komið fyrir innan hafnarinnar í Njarðvík þar sem undirbúningur fyrir förgun skipsins unnin. Togarinn hefur verið sem þyrnir í augum þar sem hann hefur grotnað niður í höfninni í Njarðvík síðustu 5 ár. Fjarlægja þarf mengandi efni úr skipinu og taka af því yfirbyggingu áður en skrokkur Orlik verður dreginn upp í fjöru við skipasmíðastöð Njarðvíkur þar sem skipinu verður endanlega fargað. Myndirnar voru teknar þegar skipinu var komið fyrir innan hafnarinnar í Njarðvík á dögunum. Þá er ekki fleira í þessum þætti áður en við kveðjum viljum við minna á aðra miðla Víkurfrétta. Víkurfrétta kom út vikulega og dreift inn á öll heimili og í fyrirtæki á Suðurnesjum í næstum 10.000 eintökum alla miðvikudaga og fimmtudaga. Víkurfrétta vefurinn vaff.is er með daglega frétti frá Suðurnesjum og golfvefurinn kylfingur.is flytur tíðindi af golfíþróttinni alla daga ársins. Þennan þátt og eldri þætti af Suðurnesjum magasíni má sjá á Víkurfrétta vefnum eða á hringbraut.is. Við hvetjum ykkur til að koma með ábendingar áhugavert efni í alla okkar miðla. Þið finnið allt okkur á vaff.is. Við verðum svo hér með nýjan þátt í næstu viku, en Suðurnesjum magasín er á Hringbraut öll fimmtudagskvöld klukkan 20.30. Meri sæl.